Wel, ni'n cael modd i fyw fan hyn ynghylch y gwartheg bore yma. Mae'r safon yn aruthrol o uchel. Mae rhai gweud yn osbarthiadau y Biff ifanc, y baby Biff. A Gwyn, un gair wrtho ti am y safon y bore yma. Beth wyt ti feddwl am y safon? Mae safon hein mor uchel a welyd i'n unman yn Mhrydain. Mae dod i fagu'r hein wedi mynd mor broffesiynol a mae'r bobl yma maen nhw'n byw i fagu nhw. Ond cofio'r ifan, fydd lot o'r hein yn mynd trwy yr cylch i gael ei werthu heddiw ac yn gwneud mwy o arian lawer na be fydd yn mynd i'r job arall. A beth od, ynddo fe? Fydd pobl yn chwilio am botensial yn byddan nhw ac yn chwilio am rhywbeth falle sy'n gallu cystadlu y flwyddyn nesaf? Bydd, ti'n gwybod, ar diwedd y dydd, hobi ydi o. Ie, yn union. Hobi ydi o, ac fydd bob un o'r rhain sydd wedi bod trwy'r cylch yma heddiw, fydd ne fil o bunnau wedi mynd i ffidio nhw am y flwyddyn nesaf. Yn rhwydd, efo prisiau fel maen nhw ar hyn o bryd? Bydd. A ti'n gwybod, ydy o'n cael ei wneud am yr arian, mae o'n cael ei wneud am y mwynhad a'r mwyniant a'r cymdeithasu. Llafur cariad yw e mewn ffordd, ynddo fe? Ia. A mae yna lot o gariad yn yr job yma, achos wyt ti'n dod mor agos i da nifel, mae'r nifel yn dod agos at y ti. Ydy mae'n hawdd gweld nhw'n mynd ar ôl... Llai credu? Yndi. Ar ôl buddsoddi gymaint o amser fewn i'r job yn dy fe, tybod. Mae yna rhywbeth arbennig yn does am y gwaith yma, achos i chi'n cael gymaint o fwynhad, dwi'n gwybod, ond i chi'n ffordd rhoi gymaint hefyd o'ch amser fewn i'r gwaith. Wyt, ac wyt ti newydd bwysleisio ar y buddsoddiad. Ddim y buddsoddiad o brynu'r anifel. Yr mwynhad a'r cariad sydd o fewn yr arddangoswr i'r anifel. Hwne sy'n cyfri. Wel, y buddsoddiad emosiynol mewn ffordd, ynddo fe? Ie, allai di breu gwerth ar hwnna? Na. Mae'n werth ar anifel, ond allai di byth brynu yr emosiynol sy'n rhwng yr arddangoswr a'r anifel. Na. Wel, dyma nhw'n cael eu tynnu fewn i'w llinell a y gwyddel yn arwen Heffer o Gymru, Stephen O'Kane, yn arwen un o heffrod y teulu Jones sydd yn y safle cyntaf efo Madonna yn pwyso 374 kilo. Mae hon yn heffer go arbennig, Gwyn. Mae'n heffer gywir iawn. Mae'n arddangos ei hun yn dda. Dwi'n yn siŵr am y gwyddel sydd ar y tenyn, ond mae'r heffer ei hun yn dangos ei hun. Mae'n werth i'w gweld. A ti'n gwybod dyna pam ydyn ni yma, achos ydyn ni gyd yn cytuno, ydyn ni gyd... Ddim pawb sy'n gwybod pe mae'r cystadlu'n dod i'r ben, mae'r cymdeithasu'n cychwyn yn aml iawn. Yn union, ond mae yna rhywbeth go arbennig am yr heffer fach yma'r ffordd mae'n dal i ffen yn dal dysylw di'n syth bin. Mae'n edrych ar y beirniad, mae'n chlistau ymlaen, mae'n gwneud gwaith dda, ond dwi'n dangos unan y ddaw ar y teg. Ydy, a ti'n gwybod, ti'n edrych yma newan, Stephen efo'r llaw chwith i fyny'n yr awyr. Ond dwi'n gwneud gwaith da. Ond mae'r haff, di'r haff ddim yn dyn. Na, ddim yn dyn o gwbl. Na, di'r haff ddim yn dyn o gwbl. Mae just fel o ti'n deud yn dangos ei hunan. Mae'n mwynhau ydw i, mae gynnu rhyw bresenoldeb yn y cylch yn does. Ond mae e jyst eisiau gwneud yn siŵr, mae e'n mynd nôl ymlaen, ond... Ia, mae'n hapus, y bus bawd yn yr awyr. Y dau di gwneud i benderfyniad a mae o di mynd am yr effer goch. Wel, arbennig iawn. Madonna, wedi mynd â hi felly yn y dosbarth yma i heffrod bron iawn yn 400 kilo. Arbennig iawn, a llongfarchiadau i'r teulu Jones.